Tallinn on peoks valmis. Sõltuvad päevast ja kellaajast, aga kehtivad eri kohtades liikluspiirangud. Kõige rohkem mõjutavad liiklust rongkäik, tantsupeo etendused ning kontsert lauluväljakul. Nüüd on õige aeg minna Tallinna botaanikaaeda, sest pojengid näitavad ennast täies õiteilus. Jaanilaupäev toob Tallinnasse homseks 4 suurüritust. Nautida saab õhtust jaanituld, kontserte ning isegi sauna. Tere õhtust! On kolmapäev, 21. juuni TV3 eetris Tallinna uudised. Juba järgmisel nädalavahetusel toovad noorte laulu- ja tantsupeo pidustused kaasa ka ümberkorraldused liikluses. Kõige rohkem mõjutavad liiklust rongkäik, tantsupeo etendused ning kontsert lauluväljakul. Peo piirkondades nii lauluväljaku kui ka Kalevi staadion ümbruses liigeldes tasub jälgida ajutisi liiklusmärke. Peo ajal on linnas abiks ligi 100 liikluskorraldajat. Palun ärge tulge kesklinna oma autodega. Selleks, et need inimesed, kes tulevad kaugemalt, saaksid turvaliselt ja mugavalt siiski Tallinnasse jõuda, soovitame me oma autod parkida erinevates linnaäärtes olevate kaubanduskeskuste parklatesse. Liikluskorralduse muudatused 26. juunist 2. juulini puudutavad peamiselt Kalevi staadioni lähistel asuval Püssirohu Herne staadioni toonele võistluse ja Juhkentali tänavaid. Seoses tantsupeo etenduse publiku liikumisega suletakse Juhkentali tänav ajutiselt 30. juunil kella 14. kuni 22.30 ja 1. juulil kella 13.22.30. Ma ei ole üldse mureleks, sest kui me mõtleme selle peale, kuidas eelmised peod on olnud, siis ega need osalejate ja esinete numbrid on ja külastajate numbrid on suurusjärgus ja kõik täpselt samasugused. See, et Tallinna linnas on teatud teetööd, tuleb lihtsalt varuda natuke rohkem aega. Ja kuna Tallinn on suurendanud ka transpordisõlmides erinevate busside lisandumisega, trammide lisandumisega, siis see tegelikult suurendab meil sellel peol just nimelt liikuvust. 2. juulil toimuva laulupeo rongkäiguga muudetakse liikluskorraldust juba alates 1. juuli õhtust kuni 2. juuli õhtuni. Tõnismäel, Hariduse, Vismari, Toompea, Roosikrantsi tänavatel, Toompuiestel ning Pärnu maantel. Rongkäigu läbiviimiseks muutub liikluskorraldus ka tänavatel, mis jäävad Kassisaba asumi Koidu, Luise ja Endla tänavatest linna poole. Läbi Kaarli Puieste, Vabaduse väljaku ja Narva maante kuni lauluväljaku Mereväravani. Laulupeoks on väliselt kõik väga ilus ja korras. Lisaks sellele oleme me ka saanud hakkama sellega, ehk et alal on nüüd võimalik saada inimestel värsket ja voolavat vett. Täpsem info liiklusmuudatuste kohta asub Tallinna linna kodulehel, peoga seotud liiklusinfo aga ühisteenuste kodulehel. Peale kontserti ootab Poska peatuse juures tervelt 50 trammi, kes iga 2 minuti tagant stardivad ja viivad kõik inimesed kesklinna poole. Nii et usun, et kõik saavad turvaliselt liigeldud. Tallinnas toimunud kirikute assambleele tuli kokku üle 300 delegaadi Euroopa 113 kirikust. Tallinnas valiti ka Euroopa kirikute assambleele uus juht. Euroopa kirikute konverents toimub iga 5 aasta tagant ja esmakordselt valiti sellel aastal peaassamblee korraldamiseks Tallinn. Tallinn oli ka assamblee 9 asutajaks. On olnud Bartolomeus, oikumeeniline patriarh, Konstantinoopoli patriarh. On olnud endine Canterbury peapiiskop Ruben Williams, sotsioloog Roosas Saksamaalt, kes räägib siis Euroopa sotsioloogilisest pildist või on rääkinud, ja Valgevene opositsiooni liider Tsihanovskaja pidas ka ettekande. Kõne all on ka loomulikult sõda Ukrainas, kuidas kirikud saavad aidata, keskkonnaküsimused, lõhenemine, sekulariseerumine ühiskondades, ehk siis kõik need küsimused, mis on Eestis, on ka mujal Euroopas väga aktuaalsed. Kokku osales assambleel üle 300 delegaadi Euroopa 113 kirikust. Arutati kirikute rolli tänapäeva ühiskonnas ning töötamist ühise rahu ja inimõiguste nimel. Fookusega loomulikult Ukraina sõjaga seonduval. Tallinnas valiti Euroopa kirikute konverentsile ka uus juht. Tallinna linna jaoks on sündmus erakordne, sest Euroopa vaimulikud ei ole varem Eestis ega Tallinnas käinud. Meie jaoks on loomulikult oluline näidata Tallinnat kui suurepärast turismi sihtkohta ja loota, et need, kes siin oma tööasju on ajamas käinud, tulevad siia tagasi oma peredega, oma sõpradega ja miks mitte juba varsti saabuvale laulupeole.
Kopli rahvamajas saab tänases tutvuda kohalike elanike mälestustega rahvamaja ajaloost. Hoone seinal avati taastatud skulptuur naine kandlega. Kopli rahvamaja on olnud kohaliku rahva kooskäimise koht. Täna meenutati hoone ees ja sees kõike läbi mälestuste. Kopli rahvamaja on näinud erinevaid aegu. Selles ruumis asus nõukogude ajal diskosaal, kus kohalikud madrused tantsu vihtusid. Ja nii nagu vanemad inimesed meenutavad, olevad siin olnud kõvad kaklused madruste ja kohalike vahel. Koos näitusega avati hoone seinal Paul Uibapuu taastatud ajalooline skulptuur naine kandlega. Selle lõi 1937. aastal Rudolf Saaring. Aeg on olnud kuju suhtes armutu. Kuju oli oma endistest kokku pandud tükkide järgselt lahti tulnud. Esikapsel oli tagumisest osast lahti pudenud ja maha kukkunud ja kadunud. Laulja Heidi Tamme sõnul peatus tal lapsena alati pilk kultuurimaja seinal kandlel. Tema ütles, lähme laste muusikakooli ja seal on kannel. Ja sai kandlega ja hakkasin kannelt mängima. Nii et 5 aastat laste muusikakoolis mina mängisin kannelt, teadmata, et siin on selline skulptuur neiu kandlega. Linnapea Mihail Külvartil on Kopli rahvamajaga isiklikud emotsioonid. Mina sain siin enda teist kõrgharidust, aga peale seda ka ise töötasin siin. Ja sümboolne on minu jaoks ka sellepärast, et ka minu ema töötas siin. Rahvamaja on täna kohaliku kogukonna keskus. Praegune räämasoone väljanägemine loodetakse tulevikus vahetada pilku püüdvama vastu. Hetkel küll see maja on konserveeritud, kuid kui me vaatame tulevikku ja vaatame Kopli arengut, siis see nõuab kindlasti seda, et tulevikus see hoonega renoveeritakse. Lugude ja ajalooliste piltidega maja hoovil saab tutvuda 2. juulini. Need imearmsad chihuahua-laadsed koerakesed on väga pikka aega elanud kohutavates tingimustes, kuid nüüd ootavad nad siin Tallinna loomade varjupaigas omale uut ja armastavat omanikku. Põllumajandus- ja toiduamet võttis Tallinnas Mustamäel omanikult 17 koera pidamise üle, kuna loomade pidamiseks olid elementaarsed tingimused tagamata. Sel korral ei olnud tegu kutsika vabriku, vaid lihtsalt koerte kolooniaga. Enamus neist olid siis pistetud pisikestesse puuridesse, et nad tõesti niimoodi siis oma päevi seal väikestes puurides veetsid ja väljas siis jalutada ei saanud. Ja olid ka siis osad, kes elasid lausa rõdul. Igasugu tervislikud probleemid, mis neil olid ja teine asi muidugi ka see, et vaimselt nad ei olnud ka heas seisus. Et siia maani nad on tegelikult väga arglikud, osad neist on julgemaks muutunud, aga see kõik võtab hästi palju aega, et vaikselt siis ravime neid ja tegeleme nendega. Kõik koerad on üleval ka loomade varjupaiga kodulehel. Täna hommikuse seisuga oli laekunud juba 42 sooviavaldust. Uus omanik peaks aga arvestama, et koertel võtab traumast ülesaamine natukene aega. Kuna koerad vajavad erinevaid protseduure ja ravi, algatas Tallinna loomade varjupaik koerte jaoks ka annetuskampaania. Kui head inimesed soovivad siis aidata, siis ühe koera peale kulub selline keskmiselt 270 eurot, ehk siis kokku umbes 4000 kuni 5000 eurot, nii et kogu info saab meie kodulehelt siis, kes soovib aidata. Homme Jaani laupäeval toimub üle Tallinna 4 suuremat Jaani lõkke peo- ja kontsertitega suursündmust. Kel huvi saab osa võtta ka mitmetest vanarahva Jaani laupäeva rituaalidest, mis peaks terveks järgnevaks aastaks tagama hea tervise ja hea õnne. Jaanipäev on eestlaste jaoks väga oluline sündmus. Aga mida paljud ei tea, on see, et vanarahva kommete järgi tuli jaanipäeval kindlasti käia ka saunas ja vihelda. Seda tuletab homme meelde Vabaõhumuuseumi jaanipidu, kus keskne teema on saunakombed, mida rahvapärimuse järgi peetakse üheks olulisemaks jaanipühade osaks. Oluline on, et saunas saaks käidud enne pidustusi ja jaanilõkke süütamist. Et kuigi tänapäeval tihti peale lõpetab võib-olla see jaani saun alles siis nagu õhtul pidu õhtu, et me kõpult süüaks ja tehakse ja toimetatakse, siis allaks minnaks õhtul sauna, siis vanasti oli pigem ikkagi vastupidi. Nii köetakse homme Vabaõhumuuseumiski saunaruumid kuumaks juba päeval. Taluherrad ja naised on kohal, et jagada linnarahvale nippe ja teadmisi, kuidas rahvapärimuse järgi õige saunaskäik välja näeb. Aga kuidas see uskumine oli, et kes jaanipäeval sauna läks, mis ta siis nagu sai? No siis ta sai kõike jaad ikka, ihu puhtaks, tervist ka
ja viheldi seal saunas. See oli kõik terviseks. Ja niimoodi siis ink sai ka puhtamaks. Aga peale saunapärandi saab osa võtta ka erinevatest rahvamängudest ning õhtul muidugi jaanilõkke kõrval saab nautida kontserti. Peaesineja on Marko Matvere koos väikeste lõõtspillide ühinguga. Lisaks Vabaõhumuuseumi jaanipeole toimub homme üle linna veel kolm suuremat jaanipäeva üritust. Kõige varem hakkab tegevus pihta Stroomi rannapargis, kus avatakse jaanilaat juba kell 12 päeval. Õhtusel kontserdil saab jaanitule kõrval nautida ansamblite Respect, Taylor Made ja Siret Tuula ning Sünne Valtri bänd esitlusi. Suur jaanilõke süüdatakse ka Harku järverannas, kus esineb Saksamaalt pärit 80-ndate diskokuningas Fancy. Linna teises otsas Lasnamäel Tondiloopargi jaaniõhtul astuvad üles Hellad Velled, Eduard Tooman ning Marju Länik. Tänasest kuni 5. juulini on Tallinna botaanikaaias võimalik tutvuda põneva Poyengi maailmaga ning nautida kesksuvist õite ilu. Eksponeeritud on ligi 300 Poyengi liiki. Tallinna botaanika ja Poyengi päevade kuraator Anne Jaakson soovitab näitust külastada kindlasti mitu korda. Kuna õitsemise perioodil näeb eri aegadel erinevaid sorte, nii varajasi kui ka kõige hilisemaid. Tegu on sellise väga kuningliku, vanaaegse, siukse soliidse, sellise lillega, mis ikkagi igas aias võiks kasvada. Kuskilt ma lugesin, et mõned inimesed, kes on nagu nii suured Poyengide fännid, nad ei maga nende löödel, kui nende aias on Poyeng lahti. Poyengide ravim ja ilutaimena kasvatamise traditsioon ulatub aga Hiinas mitme aastatuhande taha. Nende õied sümboliseerivad kuninglikkust, jõukust ja ilu. Poyengid ongi sellised taimed, mida kasutatakse praktiliselt kõiki tema osasid. Juuri, juurtest kuni täiesti seemnetini välja, kasutatakse neid toiduks ka lisaks parfümeerjale. Ja kui juhuslikult on kokkupuude näiteks Hiina meditsiiniga ja satub kätte mõni Hiina meditsiini teesegu, siis Poyengi juur on üks tavalisemaid asju nende Hiina teesegudes. Kahe nädala jooksul saab osaleda ekskursioonidel ja kuraatoritundides. Meisterdada lilleõisi, kuulata kontserte või jalutada iseseisvalt lõhnavate peenarde vahel. Külastajate abiga selgitatakse välja Tallinna botaanika ja kaunem Poyengi sort. Tänavu on oodata sooja ja sajuta jaanilaupäeva. Vihm jääb üksnes jaanilaupäeva eelõhtusse. Ehk siis homme sajab mitmel pool äikese vihma, võib-olla ka rahet. Soojakraade homme kuni 28. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu neljapäeva on vähese pilvisusega ilm. Hommikul hakkab vihma sadama ning on äikese oht. Õhusooja on 16-18 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ning sajab väikese vihma. Õhtupoole saju tõenäosus kahaneb. Puhub lõunakaare tuul 4-9 meetrit sekundis. Sooja on 19-21 kraadi. Reedöösel on enamasti selge ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub läänetuul 5-10 meetrit sekundis. Sooja on kuni 24 kraadi. Öösel vastu laupäev on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub läänetuul 5-9 puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Sooja on 21-24 kraadi. See oli kolmapäev, 21. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!